Moi tu expect bi kura nai o. Moi tu iman tak deri hobo koina. Sabi na, etia tu 1 year bi hoise moi jun la relationship tu. Aru ahibole din te bi nai khushi pabo de. Morom kuri na ekta ekta ke. Aru moi ke nachari dibi na. Apni ke kiba ekta hudibo? Hudi na. Moi jun relation jabo jire 1 year hoise. Etu major te apni ekbar bi alag maiki saishe na nai? Oi, etu ki kotha? Apni na kile bhabna kuribo parise? Apni thaki thaki na moi kune sabo? Aru kile sabo? Agri kena chips khai lo to. Moi apni kiba ekta kobole parishe o. Ki? Kali moi la friend ekta para na birabole matishe to. Maiki na mota? Mota para. Kile jabole? Najabi, mota khan mata ke najabi. Friend ni thaishe o, tai para matishe, moi ola nai, ola to. Friend hobi, best friend hobi. Aru even cousin, kokai, bhai khan tak ke bi biswas nakhabi. Mota khan tu alag ase. Nijor la ama la khun nohoile tu biswas nakhabi. Mota la niyam tu sob manu jane na. Khun gorom manu ase. Naulabi de. Acha, to je jai jo, iman bhal jaga ase, olop photo hoile bi khichibo na. Chala. Giru de, sama. Dibon. So, moi kina lagi ase? Bishi sundor eh. Over sundor dikhi ase. To, selfie maribo. Cho. Apni la phone para maribo na moi la phone? Chala, apni la mari. Mari de ne. Oh, hello. Hello. Ki kuri ase? Ki kuribo, ghor te eni bohi ase. Apni to? Oh. Ki kuribo, eni bohi ase moi bi. Kote na ulabi de. Acha, acha. Moi kam te jai na ahibo. Thik ase. Ahibi, moi ghor te bi moi ekla ase, ahibi. Acha, acha. Sam te ahibo moi de. Acha. Bohi thakibi. Na ulabi de. Thik ase. How? Ki kura? Ki kuro? Aji din ki kuri thakishe? Ki kuro? Eni alsi bi laga karne khumai dishe, eni bohi dishe. To bhat khai loishe? Bhat bi kha nai. Olop piche te banai na khabo. Apni to? Ai, moi age kuraishe kam ra. Oh. Bishi dukh paishe. Ai, phone te ekla kotha koa bhal na howa pra. Apni ke sabole aha. Iman deri bi nathakibo, khurai jabo. Olop kam ase. Kile iman joldi kuro? Ki alag maiki paise naki? Ai, jai do. Na kotha nakobi. Ki jane, alag maiki khan ke log pabole jabole joldi kuri ase hola. Ei, nai o. Kule log pabo. Hoile bi kam thaka karne koa ase. Oi, bishi deri hoise, khurai thako. Kiman joldi? Ghor pongji na call kuri do. Dei. Acha to, thik ase, bhal para jai jabi. Aru mane khumabi, ama baba aha agete bhat sat pakai na pabi. Acha. Chicken dinner. Shit, tai game mari na kile thakyo? Chicken dinner. Wow, five. Iman deri howa piche. Game te takra hoi thake aro. Ki kot pra ahishe? Kot pra ahibo? Tate pra. Kote ulai thakishe koa? Ete tu tate pra. Junction pra ase ete tu. Ai, Alex, ni ekta share kuribo mon ase o. Ki, ki, kobi na? Jogile rati to. Hoi. Tate la, etu notun chukri ahishe na. Hoi, hoi. Tar logote date kuri ahishe jogile rati. Khatam. Khatam. Moi ke bi matibi na o. Kam hole to moi ke bisare. Aru etu khan time te tu moi khan bisarai nai. Tai la sati thakile tu moi sure mati thaka ase. Le tai ekla ase na etu. Apni ke bi chalu ase oh, etu khan kam kore tu moi ke tu first moi ke call kuribo. Aru etu nisina line te tu moi ke tu bisarai nai. Apni ke girlfriend thakishe nohoi, ki break up hoishe? Nai, ase tu tai bi. Tai tu moi la future wife ase. Tai ke tu future karne wife karne banabole rakhi ase. Hoile bi itya youth life ase na. To use kuribole, enjoy kuribole bisari thaka ase. Nohole tai wala tu moi la life he kobo na. Moi la zindagi ase. Toi, Olbak, apni ke number thakibo aro. Number tu ase, hoile bi moi ke namata para moi alchi lagibo apni ke dibole. Nai, moi nalage hoile bi moi jun karne duita manu mati na ulabi na aji rati. Nai, moi tu matibo naparo. Apni para lobo kore loi lobi, moi ke namati thakibi. Cho, di puta. Send kuri, etu. Oh, WhatsApp te moi di send kuri diyo, hoi. Etu bi na, khali tai la profit te bisari thakibo etu manu. Chalo, moi jun to aro game khelibo. Chalo. Mane game khelibo. Chalo, apni Pothai dise de. Game. Chalo, chalo, invite kuribi. Eh, nai, nai, nai. Moi etiya kam ase. Kam te ekbar ulabo. Duijun kheli naibi. Thik ase, thik ase. Eh, Albox, thank you. Chalo, agila. Thik post kora jitu. Eh, moi la kedi tu thik uthi ase de. Etu manu tu bhal kotha kobole ahise na, ki kotha koise? Etu tu enaka ahise etu manu tu. Kotha kobole ahise niki? Chalo. Hoile bi na, sati tai tu bishi maiki ke kiba kore o. Maiki khan bi bishi pai o tai. Khuma tu kina lage? Ai, bhal lagise to. Hoile bi na etu Ngamting ke bi matibo de. Chalo. Tai bi jabole ase na, tinjun manu ahibole ase aji rati. Tinjun manu. Eh, bro. Oh. Bro. Oh, ai. Ai, tai game khelibo khuma, tai game khelibo khuma. Nai, aji to game khela nohoi. YouTube video sai thaka. Ke bhat sat khaise? Khaise? Kote pra? Eh, yate. Ene ola dukan phale. Oh. Ei, jagla rati la koi di to. Ai, jagla rati. Jagla rati la to Empa pra bi moi ke ekta dise. Moi bishi khushi. Ki dise? Maiki ekta dise koa. Chukri ekta paise tai bi. Tai ke to boyfriend ase koise, etu chukri ke to. Hoile bi, etu chukra bi, chukra ase. Jabardasti korise. Iman bhal, tai bhal thakise etu chukri na. Hai. Semi bhal thakise. Hoile bi apni saman to force kura nai de moi to. Chukra ase, force na kuri na khai, force na kuri na, ena kurile to taste nai na. Morom lagibo etu maiki ke. Eh, apni bi aji rati ulabo to, tinjun manu ulabo. Ai, moi to jabo naparo, moi ke to, moi la girlfriend ase to. Tai thaki thaki na moi na kinaka birabo. Aru na jai thakibo. Ki girlfriend thakile bi. Tai etu kapra lagai na thakibo niki apni? Kapra to ekbar to change kuribi na. Usa ase, usa ase. Eh, moi jun bi ase girlfriend to. Ai, kapra, life ase na. Kapra to etu nishina color moi tinta ase etu na. Hoi. Eh, duijun olai na ahibi. Thik ase, cha, olai thakibo. Olai thakibo. Ja, bro, jai thako. Thik ase, thik ase. Yate kolo, yate olai na. Oi, tai aro kotha kole ka bile. Thik ase, thik ase. Apni na, ketiaba moi ke bishi gussa uthai thake o. Ki gussa uthaise moi ra? Jokali iman call kurise, call pick kuri iman deri. Busy thaise na kali to olop kotha kobole para nai, text bi reply kuribole para nai. Etu ekla nai. Message kurile reply nide. Moi kura, apni kura time te to moi to phat phat reply de. Tate ki iman bia pabole ki kam ase? Moi alag mota khan te kotha koi na text kuri na thaka nohoi to na. Bishi suspect kuri thaki bole alag alag maiki ke bisari lobi. Apni thaki thaki na moi kun maiki bisaribo? Apni ke pasand pa apni lor buise na. Etu to ase. Ei, dhamali kura ase moi. Acha, toi na maro na ki? Hello? Ki kuro, ene bohi ase. Thik ase, thik ase. Tai na ki te room olop sapha kuribo lage. Hello? Oh, Rose. How? Ki kuri ase? Ki kuro, ene bohi ase ghor te. Oh, kote ase de? Room ghor te ase. Ene baranda te ase. Room te bi nai. Oh, moi gorom na ase. Apni ke ekta kotha kobole ase oh. Kobi na. Na, etu phone te koile nohobo. Moi apni osor te ahi kena ekta kotha kobole ase. Bishi lamba bi nohoi. Short te ekta kotha kobole ase oh. Moi la boyfriend bi etia ahibo ase to, tai na aha kidi moi jun na tai misa misi ki ki chutu mutu ki suspect kuribo na ki? Nai, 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 moi tai na aha kidi jaldi ghurai jabo. Bishi deri bohibole nohoi to na, olop te short time bohi nai jai jabo moi. De, moi Thik ase. Ekbar ahibo to moi. Thik ase to, ahibi de. Oh, chalo, chalo. Etu sati tu ghor te kitia bi nai aro aji ki bhabna kurina ahibole koi ase oh. Rose. How? Ahise de. Acha, acha, ahibi. Ahibi room te. Ki kuri ase ko? Ki kuro ai, ene ghor te bohi ase. Kot jai khatam hoise ghor manu khan to? Olop bahar te jaise na ki? Ki apni boyfriend ahibole ase ko? Hoi, ahibo koi ase. Mon te bikhaise de. Kun boyfriend koise na aru? Moi la boyfriend? Kun hobo? Hoile bi moi osor te tu boyfriend la kotha tu nokoi na morom pra. Aya. To ase to ase ko to na, kinaka ko apni bi na. Tai la phone, tai la mon bhal pra najani na boyfriend, boyfriend namate de. Nai, tai tu bishi bhal ase, moi jun ni bishi bhal pa thake. Bishi bhal ase. Tai pra tu bishi wala moi bhal pai apni ke ro. Misa ase, tai tu moi ke bishi bhal morom kure aro. Oi, opor te tu morom kuri na dikhai, hoile hosa pra moi nisina tu bhal pa nai ni, tai pra tu. Nai, tai tu hosa pra bi morom kuri ase moi ke. Moi ke trust kuri na morom pra, moi apni ke bishi bhal pai, moi asal moi aji apni ke etu kobole aha. Phone te kobole mon thakile bi, phone te kotha kura tu aram nai na. To face log pai na ena kobole bishi mon jai apni ke. Moi khushi napaile tu apni ke ena direct bi nako tha. Moi hosa pra khushi pa pra koa la. Moi tu naparo, moi tu tai ke bishi morom kure, tai pra bi aro moi ke bishi morom kure na. Mon bikhai re. Naparo, tai bishi morom kure moi jun ekjun ekjun ke na. Please pai na nokoi na, moi bishi khushi pai apni ke. Nai, enaka nothuribi. Ei, dadi boi dekhibi. La kotha loi na apni. Naparo koa, nokuribi enaka. Bishi khushi pai moi apni hosa koa ase. Nai, please, aji tu moi ki kuribole mon ase, moi khushi kuri dibole dui na. Please. Nai, moi naparo koise na, moi la boyfriend bi ase aro. Please. Rose. Rukhibi, em pua. Rukhibi. Rukhibi pua. Bro. Oh. Ki koi thaka? Ai, moi la girlfriend pra ekbar log pabo koa jabole koi thaka. Oh, ete jabole? Ai, apni kam ase koile to olop bohibo ro. Ai, kam tu nai. Ki hoise aji ro, apni to alag dikhi ase ro. Yah, kinoi kobo na. Matha gorom kuri dise. Ki, kiba biya hoise naki? Hoi. Moi Sunday kam pra ahi khuraise to. To moi la girlfriend to alag chokra logot ghumai na paise ko. Moi to taike iman morom kuri thakise. Kina kuribo? Etu chokra bi apni nishina la hola. Apni khan tu poila poila ghor te ahi thaka time te bi iman khushi pra maiki khan logot ena thaki kena iman khushi ane loi kena ahi thakise. Moi tu kobo koile bi ulta moi ke hangshai dibo ni koina koa nai. Moikhan ki kure, etu tu moikhan ke wapas ahe. Etu Albax duijon tu maiki ke tai la boyfriend thaka, iman serious pra jai thaka maiki ase koise, iman bhal maiki ase koise. Etu ke biya kam kurise. Bhabna kuri sabi na, etu mota ke kiman bikhai thakibo. Aji apni ke bikha nishina same ena hobo la. Etu tu bishi bia ase. Ajikali moikhan la jaga te bacha khan bi sob etu najana kun bi nai. Moikhan mota khan control kuribo lage. Love tu bishi easy ase, moikhan ekta ekta ke khushi pai na propose kuri tu bishi easy ase. Hoile bi true ba khushi pai kena thakibole, moikhan control kurina thakibole bishi tan ase etu. Kunba bai pare etu, sob manu para napare. Ena nathakibo lage moikhan. Amni ke bi eman khushi pai thaka maiki ase koise. Duijun tu eman morom kuri ase koise. Eman morom kurina thaki na bi kinaka alag maiki ke amni, moi tu single ase, moi tu first time ase, first time kotha koa ase, experience bi nai. Amni khan eman eman misa koi kena manu la life bia kuri de. Tai khan tu amni ke hosa ase bhabna kuri thakibo. Aru moikhan ena bia kam kura dikhi na, moikhan la bhai khan, chutu khan etu dikhile tu, tai khan tu bhal karne lobo. Amni ke etu happen hua tu as a lesson lobi amni. Moikhan la bhai, moikhan la bhuni, tai khan tu moikhan etu dikhi na tu, tai khan sob moikhan la rasta te birabo. Etu para aji para ena khan kam nokuribi. Moikhan change hoile moikhan la generation sob bhal hobo. Bro, hoile bi eku nohoi. Life te sob manu galti kure. Amni la maiki bi ki jane, amni para kura nishina khushi napai kena kuribo mon nathakai kuri dise wala. Tai para maaf mangise koile toh forgive kuri dibi. Aru amni la kotha huna ase koile tai bi amni ke toh bishi morom kura nishina ase. Toh tai la kotha bi huni sabi aru bhal para jabole try kuri sabi. Moi bi moi la maiki para mati ase. Moi bi olop bia kam kuribo jai ase.